Isibamba ngqondo sakunxiba isibamba bunzi, makubonakala into yobana ingqondo yakhe iziqokeleleke, kubonakala into yobana bangabi sesi siphuthuma okanye yile nkundla kuthiwa umzekelo masicamagushe ziimfukomo zakho, kubonakala uba uyalibala. Awuthi wasinxiba isibamba bunzi nesibamba ngqondo, kubonakala ingqondo yakhe zinza yonke into. Xa ndithetha kuwe, eleke sizathu endisenze emzini, ndifuna sibetheleleke engqondweni, uzuphila ngonaphakade, mhlekazi. Phezu kwezihlahla uzugwabise, mhlekazi, uzuqhwabe basondele abantu bakwaBhele, basondele abantu bakwaMpondo, basondele abantu bakwaGqugququ, basondele emfondini abantu bakwaTshiwo. Ndabona ubuhlelo bengakhange ndikukhankanye phakathi kweli khaya. Bakubonakala isilo, mfondini, oxhentsa ngaso xa ndikunxiba iintsibi zakho zenyawo. Uthwasa ngesiphi isilo phakathi kwenkundla? Uba ngakweliphi icala kakhulu sacamagusha? Kubonakala sifika ngethongo, kuthiwa wena uxhentsa ngesilo esithile phakathi kwenkundla zakwaBhele, mfondini, zamaMpondo, zakwaGqugququ, zakwaHaha. Zungajiki, uzungajikwa, zungajikwa nalithongo. Phantsi kwesandla esihle sikanonkundla, phantsi kwesandla esihle sikanoxhanti, ngoba ezi ntsibi uzinxiba phezu kwenkundla yookhokho bakho, ezi ntsibi uzinxiba phezu kwenkundla yootamkhulu, ezi ntsibi uzinxiba phakathi kwenkundla ezingwevu ezintle ezinobomi, ekubonakala into yobana, mfondi, bebekundwendwela phezu komqolomba abantu abafutshane sacamagusha. Nangamapha wakhe ke, zingwevu zam.